Sarato Allah artinyo ingek Allah. Yang partamo sakali tadi di pado hal yang paliang kecil. Hal nan paliang ngenek mulai daripado niat. Inna a'malu binniat. Apopun niat kito di atas dunia ini, pastikan diredai oleh Allah. Dan yang hasil yang kito dapekan beko adalah apo nan diniakan dek awak. Nyo pasti tu mah. Sabab itu kato Rasulullah, "Inna likulli imri'in ma nawa." Barang sesuatu yang kamu niatkan itu, itulah yang kamu dapat. Awak niaik awak sumbayang ko, supayo tahu urang maso awak ko urang saliah. A nan dapek dek awak sakadar kecek urang nyo, si anu tu yo bana saliah. Pahalo ndak dapek, sarugo ndak dapek, reda Allah ndak dapek. Tu caronyo. Awak niaik awak ko, mangko awak sumbayang ko, supayo tahu urang, maso awak lah babaliak umrah andeh yo. Ha, sia nan lah pai umrah, andeh lah pai, uni lah pai umrah. Tek Masna lah lo kan? Alah umrah. Uncu ka pai umrah. Ha. Ko ka pai umrah, ka pai umrah, ka pai umrah. Awak niaik ngku sumbayang awak pulang di Makkah ko supayo tahu urang, maso awak ko lah baliak di Makkah malah. Ya, baliak umrah namo itu, iyolah. Sekadar itu niaik awaknyo, Pak. Ibu umrah, baimbau ibu umrah lah awak kene. Ha, alah pulang uni tu, uni umrah ko. Cubo alah ku galak, ya, Pak. Tapi kok ba uni, ni namo ko Uni Salamah ni? Ni Zur, iyo Ni Zuriati. Kama Ni Zuriati? Ndak pai Ni Zuriati wirik ka Pariaman bulan dulu. Eh, bulan dulu lai pai sajo. Ah, bulan bisuak jan tingga lai, Kamih bisuak jan Salasa, bah. Ah, awak anu ko ka baliak umrah, latiah. Ah, tujuan awak manyabuik awak baliak umrah. Urang ado batanyo baliak umrah, gitu. Ado tersirat di ati awak supayo tahu urang maso awak umrah. Itu Allah tahu tu. Kalau kecek awak, awak ndak ado riya doh ngku. Awak memang iyo baliak umrah. Nah, niaik awak manyabuik awak pulang Makkah tu Allah tahu. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah tu tahu rahasio kamu. Sir, rahasio. Sir tu talampok. Ndak nampak di urang tu deh, tapi di Allah nampak. Ya. Samo jo paja mambalian es di balai tu mah. Ado urang mata. Maangkuik anak ngenek, seperti siapo ko ha, anak ngenek ko. Pai ka gulai Sungai Limau. Ka balai Sungai Limau. Tibo balai Sungai Limau, anak ko manangih minta es. Awak matah, ancak, anak awak ngenek manangih. Awak kan kalau ibu-ibu ko kan kalau anak minta es tu kan diayak es kan, kalau ada mambuat dia kan boleh tu. Tibolah seorang lelaki. Urang tibo urang. Ni nampak ambo rinci mulo. Salah nah bantuak eh. Ah, kecek urang laki-laki tu, kek anak awak tu. Baa nangih nak, es nak, bia apa-apa balian, atau apak balian kecek. Kalau dicaliak di luar, paja ko, apak ko mambalian es, rancak mah. Karano anak urang matah ko manangih, dibaliannyo es. Nyo minta es, tapi Allah tahu. A mukasuik e, bia apa balian. Ah, karano induak e matah. Induak e matah. Ndak tahu kalau induak ko tabalaki, entah tabangan, ndak tahu tu doh. Pokok e niaik inyo mangek. Kalau dicaliak di urang banyak, santiang sano. Anak urang manangih dibalian es, samo jo minta es. Tapi hati urang tadi tu, sirnyo, rahasionyo, apakah ikhlas atau yo nyo, anu, beko yo dari hatinyo, ataukah nyo ko ado udang di baliak tunggua? Ha. Di baliak batu tu lah acok disabuik urang tu sumbayang. Ha, kalau udang di baliak batu tu lah lumrah saja. Ndak ancak punyo lah acok disabuik urang. Ha, ni di baliak tunggua. Aduh, kiro di baliak engkau. Itulah Allah yang tahu. Kini awak lah engkau. Awak kini mangaji tadi ka masuak WC je lupo awak doa. Tadi kaji kan man ahabba sunnati, sunnah Rasulullah. Urang paniang, kito kambali ka Quran, kito kambali ka sunnah. Tanyo, apo apa itu sunnah Nabi. Ha, cubo mulai dari paling kecil. Cubo buek sunnah Nabi tu sajak mulai nan paling kecil. Apa itu? Seperti masuk WC. Lah tabayan doa tu di urang kini. Mandahulukan kaki kanan daripado kaki kiri kalau masuk masajik. Ndak taparatian di urang ni doh. Mandahulukan kaki kiri ka masuk masajik, ka masuk, kaluar masajik, ndak taparatian di urang ni doh. Masuk WC make kiri, ndak taparatikan di urang ni doh. Ha, cubolah kana-kana sudah garik wak lai. Ka bajalan dari rumah wak tu, kaki wak caliak tando-tandoan kaki tu, nama nan suok, nama nan kida. Lai takana dek uni, nama nan kaki suok tu caliak. Nama? Tu kida ko. Suok salah kamai. Koko salah kida, salah kamai. Ada lupo kan nama nan suok nan kida. Astaga. Adi-adi nah, kan dapat baik nah tu. Nah, cubo praktek, walaupun yang paling halus, yang paling randah kaji awak kini ya. Kan kalau didanga urang sepele bana, apo kaji Muhammad Arif ko masalah masuk WC. Tapi walaupun masalah masuk WC, tapi itu sunnah Rasulullah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuisi wal khabais. Wahai Tuhan, berlindung aku kepada Engkau, ya Allah, daripado godaan setan jantan dan setan batino. Sedangkan untuk masuk WC sajo hal yang sepele, kita berlindung kepada Allah. Kenapa kok ka manaiak pesawat apalagi begitu? Ka bajalan lauik, ka bajalan jauah. Sedangkan untuk yang senginiang masalah sajo, kita berlindung kepada Allah. Apalagi untuk masalah yang besar. Nyo bilo lah tingga nan ngenang ko, nan kadang-kadang nyo tingga sadolah lai. Ha, tingga masalah agama. Oh, masalah pitih jago eh. Juara satu eh kalau masalah pitih. Tadanga je deh nye. Nyo dulu tibo, 3:30 lah jago eh. Dari jujuang eh tapai kapalo handphone dalam tu nampak demo. 3:30 lagi baru. Laki dia jago ni tu, oh, jago, jago lah lai, antan tapai awak je. Ha, cubo subuah jago pulai awak tu. Jo, jo. Anu lah jo li. Lah anu jo ko. Urang ka anu li, anu jo gai lah kamehan. Sakik kaki kalau ka surau. Kalau ka balai ndak? Ndak. Ndak pandai po tu lah. Allah baliak. Taruihan tu ciek lai. Sudah permasalahan yang kecil ini naiak agak gadang saketek tangko. Apa itu? Masuk masjid. Alo doa itu tangko. Murah-murah eh doa, cuma den ndak awak pakai tu ndak takana dek awak. Murah-murah tu, Allahummafti, wahai Tuhan, Allahummaftahli, wahai Allah, bukakan pintu rahmatika, rahmat Engkau. Ka masuak dalam masajik, bukaan pintu rahmat. Murahnyo cuma sarik wak buek, sarik wak pakai, sarik wak cuboan, itu mangko ndak takana lai. Kadang-kadang baanggap sepele. Ha, kaji ustaz tu, ha, kaji ungku tu. Ungku nah kaji masalah masajiknyo, masalah uduaknyo, masalah basuci. Walaupun masalah uduak jo masalah basuci, tapi ini sangat penting. Kenapa penting? Sabab gagal yang di ateh sadolah ado. Cubolah, ndak sah haji uduak, ndak sah haji wak tu. Umrah wak gai, sumbayang wak gai. Ajo sumbarang ajo di tini bauduak. Ah, onyo bagincu ko pakai anu. Nyo takuik gincu abih, atau pasal. Nah. Ndak sah dah ni tini. Banyak urang tu, kadang dek itu tingga sumbayang. Lah rugi bana urang kini nak. Kadang dek baralek, kadang dek jadi bako, kadang dek tak apo-apo nyo nampak dek ambo tingga. Apo permasalahan tu ko? Ternyata orang ini labiah sagan dan labiah takuik masalah dunia nyo tingga daripado masalah akhirat. Nah, itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu, ibu-ibu kaum muslimin, sanak ambo yang hadir, sunnah Rasulullah itu kebiasaan Rasulullah yang kito buek, yang kito cintai, yang harapan kito apo? Kalau Rasulullah sayang ka awak, pasti Allah sayang. "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Barang siapo cinto kapado sunnahku, sabananyo orang ini cinto kapadaku. Dan barang siapo cinto kapadaku, kecek Nabi, cinto kapado la ilaha. Sia nan cinto ka Nabi dan ka Allah, pasti ma'iya fil jannah, samo-samo aku dalam sarugo jannatun. Ba rancana ka masuak sarugo lo rancana ko. Ni. Uni ba rancana uni ka masuak sarugo rancana. Insya Allah, eh. Tek masna iyo lo. Kok pinggang lah pacik lah latiah nak baca. Ndak jauah nah ka sarugo tu, sakik nah pinggang dek. Nah, niat saratoan dengan usaha. Kalau baniaik je ndak bausaho, ndak amuah. Contoh bisuak, ai kami kito ka mangaji bulanan di Pariaman. Lah taniaik nah dek ati awak, wah. Ka Pariaman ari Kamih. Ari Rabu awak ka baziarah ka Ulan. Lah taniaik dek ati. Tapi tanpa usaha ndak bisa. Pasti awak usahoan. Kalau ari Kamih ka Pariaman, ari Rabu sore tu lah kecek cari oto tu. Atau lah disusun pasukan awak tu. Apo naiak oto umum saja. Naiak oto umum je awak, siko ko ha, 5.000 tibo awak di simpang Pertamina. Oh, jalan pulang, kalam kato lai. Oh, ka pulang beko baa tu, Ngku? Ka pulang beko, kalau nan rancak kan lah biaso. Ado oto, oto carry tu mah, nyo ka manambang, mah sorang tagak angkin je tu. Sorang tagak angkin tu, ha. Ha, bawa kami. Nah, itu namanya usaha. Kalau ndak ado anu usaha tu doh, ndak bisa. Mangan sabuih lah teruya ko. Oh, ndak ko. Kalau kecek Tuhan ka tibo, tibo tu jauah ngamen ndak bisa. Awak nan ndak padi, au sawah nek tu. Basawah awak nek tu. Kok ndak ado sawah awak patigoan sawah urang. Ndak muah urang tu patigoan di parampean, ndak muah parampean dicater, ndak muah dicater, dibali je padi lai. Pokoknyo ado usaha. Kini, ibu-ibu yang berhormati, kini alam zaman nyata. Harus nampak. Ado dinampak dalam kehidupan kito tu bahwa kito ingin sesuatu, nampak ado pengorbanan kito di sesuatu. Ah, engko ndak nak bausaho tu urang kayo nyo engko. Ado urang kayo ndak bausaho, ado. Ado urang kanyang ndak makan, ado. Sia mokhaluak e nan indak makan-makan dek awak. Dia takana dek awak. Malaikat. Ado we litak? Ndak. Ado nyo pakai napasu congko awak? Apo yang terjadi situ? Itu kehendak, kekuasaan, iradat Allah. Dia dulu Allah mambuek mokhaluak ko nan makan ne. Congko awak. Talambek makan awak lah sirah incek mato mancaliak bini tu. Lah jam bara ari dek kau ko lah jam 2 ah. Manga kau rumah mangangkang je kau rumah. Astagfirullah jo, anak jo den kamehan. Oh, sagalo laki-laki wah, maoh-maoh wah, urang laki-laki wah. Tahukah urang laki-laki bahwa perempuan itu mangarajoan karajomu semuanya? Anak tu sia punyo sabana tu? Cubolah tanyo ambo, sia punyo anak tu tu? Anak tu urang laki-laki punyo. Caliak di ijazah eh. Namo sia dibuek eh, dek? Luluih anak awak SD, SMP, SMA, anak sia dibuek eh? Anak ayah eh kan? Ayah tirih eh dibuek eh? Ndak, ayah, ayah eh. Awak nan mangarajo sia? Nan manganduang sia? Awak padusi ko manganduang, Lilis. Iyo kan? Ado ditolong dek den pulai manganduang agak sahari je. Ibo den caliak kau, pindahlah kami agak sahari je, agak je. Nah, do, nah, ndak nak ka bisa, asal lai babaso gai dek anye. Babaso je kek wak. Ndak usah den dipareso lo. Awak lo dipareso eh. Ungku li babaso sadama. Tapi ateh pado babaso. Kalau istri hamil itu kan sabananyo mangarajoan karajo awak itu. Ah, anak awak dikanduang eh. Artinya apa? Jan sampai beko awak kan murah je malakak lakuih ko. Murah je manggabo. Padahal anda tahu ndak semuanya ateh kalau digaji pembantu bara. Ateh pado pembantu tu karajo dek. Pembantu kini ko banyak karajo manyasah, manyuci, basuo piriang tu itu. Mangambil tampek tidua awak, ndak ado pembantu punyo karajo tu. Kok sakik awak, mangusuak awak, mangataan, manonohan aia awak, ndak ado pembantu karajo tu. Bini urang padusi ko karajo ko. Ayolah, sajak dari anak awak, manyusuan anak awak, ah, manyusuan anak inyo lo tu lai, lah lahia 9 bulan, bagenggong dalam paruik 9 bulan, lalok lah ndak bisa manungkuik tu lah tu. Lalok tapaso mani lantang je taruih. Apo indak? Kan lah bacubo urang manganduang salah. Ndak salah Allah mangecekan tu dalam Quran. "La tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsan." Jangan kamu syirikkan Allah dan dengan dua bapak berbuat baik, karena jaso mereka. Ah, lah lahia, la ilaha illallah, malahia tu parang gadang. Lun ado basobok suang Allah di ateh dunia ko, perempuan nan malahiakan sanang ni dah. Awak malahia patang ko, sanang nasionyo, ado tu. Tagak lo awak manangan. Nah, anak awak nomor satu patang ko, sanang bana malahian. Takalok-kalok mato malahian eh. Ah, tu mua tu dek sakik tu dah nyo mandeh. Nah. Jadi Rasulullah nak lo salah lai do nak. Kecek Rasulullah, surga itu tahta min aqdamil ummahat. Al jannah, surga itu terletak di bawah telapak kaki. Artinyo reda ibumu. Apo jo nan digalak, lamo nak galak. Apo nan tak kaso deh? Lamo nah tu lah galak, nak laso lah tu dah. Nah, ambo kan mangecekan ka paro laki-laki. Jan sampai murah je manggabo. Jan sampai murah je, ado lo nan mamain tangan ko, babahayo nah ko. Umah di dongka. Ah, tu jaso. Diri ane bini kan tape. Babahayo ya. Sayang je ka lakinyo. KDRT. Ya, alang liak. Jadi, kama kaji tadi tu, sunnah Rasulullah ni. Ah, itu perempuan jaso tu. Ibu. Ah, lah lahia, alun lo sudah karajo dia tu. Lah lahia anak tu mangameh tu lai. Manyusuan eh, manyuokan eh. Magiah makan. Abak eh, abak eh pagi ka lapau. Teh talua satangah lah, satangah lo teh talua. Ah, beko pulang di lapau, anak itu lah mandi. Ini ndak menuduh laki-laki semua, sebagian. Lah mandi anak itu, lah babadak, lah barasiah. Ha, baru tu diidui-idui anak sia. Lupo lo itu, anak sia tu, nak. Anak sia ko. Anak sia baa caro diang tu manggabo bini macam dia. Anak sia baa ni udah, ndak anak udah tu. Lancak anak sia, anak sia tu, anak munyang ni, anak musang sia. Astagfirullahalazim. Innallaha ghafurur rahim. Nah, jadi bersemangatlah ibu-ibu. Walaupun payah, walaupun jariah, walaupun bagaimanapun perjuangan dalam rumah tangga, Rasulullah mangatokan, ibu-ibu itu dinilai oleh Allah Ta'ala dengan ibadah. Jadi, sagalo karajo ibu-ibu, karajo rumah tangga, karajo anak, sagalo macam, mambiayai suami, semuanya itu nilainyo ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita kembali ke pokok baliak tadi. Di ma lai? Oh, sudah masuak WC, kalua WC, masuak musajik, kalua musajik, itu ado etika semuanya. Satu, masuak ciek lai kaji kito tentang masuk makam. Ini adalah etika ka makam ulama dan makam Rasulullah. Kalau Rasulullah masuak makamnyo, wa, "Assalamu alaika ya Rasulullah," atau "Ya Habibullah, Habiballah." Tapi kalau masuk makam ulama, "Assalamu alaika ya Maulana." Tu nan paliang singkek. Tambah, "Wa ya masaikhana. Ghafarallahu laka wa lana, wa liwalidaika, wa liwalidaina birahmatika ya arhamar rahimin." Oh, urang ribuik tongko. Ziarah itu haram. Ziarah itu syirik. Oke. Mana yang haram, mana yang syirik? Kito salisiahan dulu, jan sampai awak bialah dituduah urang pado manuduah urang. Lah jaleh mandeh. Dituduah urang silahkan, tapi jan manuduah. Disakiti, please, tapi jangan menyakiti. Cubo bawa pulang kaji tu. Dicacek, silahkan Muhammad Arif dicacek. Tapi Muhammad Arif ndak akan mencacek Anda. Dihino, silahkan dihino nan buruak ko. Tapi ambo ndak ka mahino. Kenapa? Bilo awak dihino, dihino lo urang tu, dibiarkan saja oleh Allah. Tapi kalau awak dihinokan, awak ndak ado mahino doh, mako Allah beko yang akan mamarahi orang itu. Ya. Tu Rasulullah tu. Rasulullah dicaci kan lai tadanga dek sejarahnyo ndak? Rasulullah diludahan lai pernah tadanga sejarah, eh? Diludahan tiok jamaik tadanga. Tapi lai pernah basobok hadis Nabi sutaik-sutaik bacaramah, Nabi maludahan urang, ndak pernah basobok. Ha, itu akhlak Rasulullah. Awak ko nan bermasalah ni tini, nan pantang kalah ko, aden yo nak muah den doh. Sia nah, salah bulek den ndak ka dibayia. Ha, ko masalah. Iyo, kalau awak ngaleh salah bulek ko ye. Dimakan salah bulek, awak 7 hari kecek den 5 neh. Lah payah dah jak jam 5 pagi den tadi tu mah manggiliang salah bulek tu. Ah, ko kini lah dimakan lontong sapiriang salah bulek 10 hari kecek den duo. Kecek duo. Lai ka jampuik ado tu kan? Lai. Apo